Nga dapit sin katakos pagngaranan nga panimalay andam bumulig ngan tumabang lungon sa amon din. Sa katapusan ikinalipay mo ang pagduaw sin mga panimalay nga naayop sa imo gahom, pagpaiwas sinano pa man nga pagsulay, pagpaiwas sa niyawa, pagtambal sa mga magsakit, paghabi kan Ginoo sini nga dapit base aton mga naukoy digni may gawas man sa nano pa man nga kalitan ngan panaligdan sa pagduaw sa niyawa. Kung panira niyo pagkarawat sa ira kung nauli na sila tugtog na masangkot nira sin malipayon ang puroy-anan nga imo ginandam para sa ira. Diin kaupod sa Amay sa pagkausas sa Espiritu Santo buhi nga nagahadi Diyos sa dayon ng mga katuigan. Himaya sa may sanab Espiritu Santo. Guru po ay ito po nila. Ayan. Enjoy your lunch, everyone. And also the music, syempre. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. The one who said she'd rather be alone. If you could only see the now. If I could hold you now. Just for a moment, if I could really make you mine. Taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my My favorite kasama kay kayo. longing now moving on together. Ito na di. You can hear me now. I'm singing songs mamay na rin met. Jadi ang murun. dreaming of the arms that left me inside. You could only hear me now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and Subscribe and like. Used to cause some meditation. Under some place never suspect. We don't play for the money he wins. He doesn't play for respect. He used to cause to find the answer. Sacred geometry of chance. The hidden law Punta muna kay may copyright din eh. Copyright. Copyright claim. The numbers lead a chant. Emulate a queen of space. We may conceal a king in his hand. For those who speak on nothing,
kababayan. Subscribe to my YouTube channel, Vivo Vivo. Same. Vivo Vivo, don't forget my channel. Follow me on TikTok. Yung nakikita yung musician sa video, ito sila kumain, no? Jerry boy! Na salip na sunflower si Padre. Guys, subscribe and like ha. Thank you, thank you.